Национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Биджелты Бертӕ, фӕрнӕйдзаг ут, абон нӕ равдысты. Цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы комплексы цӕстфӕлдахӕн митӕ ма руадзын. Сергей Меняйло архайдта дзуапдӕттӕг ведомствоты хсӕн кусӕг къорды ӕмбырды. Бинонты бирӕвӕрсыг центрты къуыри райдыдта ӕгас Уӕрӕсейы. Нӕ республикӕйы дӕр сарӕзтой цымыдисаг программӕ. Сывӕллӕттӕ ӕмӕ ныййарджытӕн цы рцӕттӕ кодтой, радзурдзыстӕм. Фыццаг банымадтам нӕ рудзгуытӕ 16 аргъ, афтӕ радимӕ ӕнцондӕрӕн ис балхӕнын нӕхи станоктӕм, райдайӕн аразын нӕхи рудзгуытӕ. Ахуыр кӕнгӕйӕ пайдаджын куыст дӕр кӕнын. Хӕххон металлургон техникумы ӕнтыстджынӕй кусы рудзгуытӕ кӕнӕн цех. Цалдӕр азмӕ студенттӕ сдӕсны сты, ныр курдиӕттӕ дӕр исынц. Сергей Меняйло амыдта республикӕйы ӕнӕзакъонӕй промышленнон продукци уӕй кӕныны ныхмӕ къамисы ӕмбырд. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды республикон управленийы разамонӕджы хӕдивӕг Къабулаты Заремӕ радзырдта, социалон кусӕндӕттӕм цы продукттӕ ласт цӕуынц, уыдоны мониторингы тыххӕй. Республикӕйы 13 социалон объекты специалисттӕ систой хызӕгтӕ микробиологон, физикон-химион, паразитологон ӕмӕ ӕндӕр бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ. Ӕхсыры продукцийы ӕртӕ хызӕджы ссардтой зайӕгойты сойтӕ. Уагхӕлдтытӕ аиуварс кодтой, уыцы ӕртӕ хызӕджы тыххӕй информаци та бахастой сӕрмагонд модульмӕ. Ӕрныхас ма кодтой фӕлмӕн нозт ӕнӕмӕнг маркировкӕ кӕныныл. Абон республикӕйы ӕвддӕс ахӕм куыстуатӕй дӕс ныридӕгӕн сӕ продукцийыл нысӕнттӕ ӕвӕры. Иннӕ организацитимӕ дӕр уыцы фарстайыл куыст цӕуы. Регионы разамонӕг бабар кодта экономикон рӕзты министрадӕн, цӕмӕй барадхъахъхъӕнӕн органтимӕ ӕркӕсой, фӕсаууонмӕ продукци уӕйгонд цӕуы ӕви нӕ, уымӕ. Сергей Меняйло архайдта Цӕгат Кавказы федералон зылды ӕнӕзакъон финансон операциты ныхмӕ ведомствоты хсӕн кусӕг къорды ӕмбырды. Сӕйраг фарста уыд цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы комплексы цӕстфӕлдахӕн митӕ бауромын. Къабазыл ӕвзӕрырдӕм ахадынц лӕггӕдтӕн кӕй нӕ фидынц ӕмӕ хӕстӕ кӕй дарынц, стӕй ресурстӕ ласгӕйӕ ӕвӕрӕнтӕй сӕфт кӕй ӕрцӕуы, уый дӕр. Цӕгат Ирыстоны бахастой энергетикӕ ӕмӕ цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады куыстуӕтты экономикон рӕзты фыццаг проектмӕ. Нысангонд цӕуынц иумӕйаг оператортӕ дондӕттӕн, дондзӕуӕн ӕмӕ хъармдӕттӕн къабӕзты. Цы филиалтӕ сарӕзтой, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр снысан кодтой экономикон ӕгъдауӕй домӕнтӕн дзуапдӕттӕг тариф донӕн. Уыимӕ аргъ фӕбӕрзонддӕр ӕрмӕст юридикон организацитӕн. Хицӕн адӕймӕгтӕн та нӕ аивта. Тарифты хсӕн ивддзинӕдтӕ баххӕст кодтой федералон фӕрӕзтӕй. Подана заявка на получение тарифа на водоснабжение по Лагерскому району. И в течение 10 дней будет принято постановление о наделении республиканского предприятия статусом гарантирующего поставщика. До конца апреля должны быть консолидированы сети водоснабжения Иравского района, оставшиеся имущество правобережного и пригородных районов. Работы по консолидации объектов Моздокского района, который составляет 2-3% от общего имущества водоснабжения, будут завершены до конца июня. Аэропорт Дзӕуджыхъӕуы зӕронд терминалы рацарӕзт райдайдзӕн ацы аз августы. Йӕ бынаты уыдзӕн ӕппӕтадӕмон терминал. Ноггонд бӕстыхайы сахатмӕ лӕггад кӕндзысты 160 бӕлццонӕн. Аэропорты райрӕзты фарстатыл Сергей Меняйло ӕрдзырдта Новопорт холдингы разамонӕг Сергей Рудаковимӕ. Фидӕнмӕ пълӕнтты дыууӕ терминалы астӕу галерей саразын. Уый бабӕтдзӕн дыууӕ бӕстыхайы. Уымӕй уӕлдай ма объекты фӕзындзӕн уӕлдай бартимӕ адӕмӕн зал. Республикӕйы сӕргълӕууӕг ма бахаста хъӕппӕрис аэропортмӕ бахизӕны хӕдтӕхӕджы хуызы стеллӕ сӕвӕрын. Бӕлццӕтты нымӕц кӕй рӕзы, уымӕ гӕсгӕ рахастой уынаффӕ, бӕлццӕтты удӕнцойӕн дыккаг телескопический трап кӕй хонынц, ахӕм сӕвӕрын. Ныры ӕмӕ ног маршрутты фӕдыл аэропортӕн бакӕндзысты федералон ӕмӕ регионалон ӕмвӕзадыл ӕххуыс. Зӕгъын ма хъӕуы уый, ӕмӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы ӕххуысӕй фыццӕгӕм апрелӕй аэропорт Дзӕуджыхъӕуӕй сног кодтой Бакумӕ рейсытӕ. Дзанайты Барис ӕмӕ экономикон рӕзты министрады департаменты директор Камиль Бексултанов ӕркастысты Цӕгат Ирыстоны социалон вазыгджын мадзӕлтты арӕзтадмӕ. Ивгъуыд аз Цӕгат Кавказы федералон зылды рӕзты паддзахадон программӕйы 34 мадзалӕн радих кодтой 780 милуан сомы. Уыцы фӕрӕзтӕ схардз кодтой инвестицион проект «Фундук Алании», зӕгъгӕ, дыргъдон, Хъызлары спортивон комплексы арӕзтад, Алагиры районы Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ Мӕздӕджы районы Веселое хъӕуы коммуналон инфраструктурӕйы модернизацийыл. Ӕмбырды архайджытӕ ӕрныхас кодтой ацы аз республикӕйы архайдыл паддзахадон программӕйы мадзӕлтты. Алагиры районы хӕххон хайы дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ дарддӕр ивд цӕуынц. Куыст фӕуынвӕнд кӕнынц иннӕ аз. Уымӕй уӕлдай ма Уӕрӕсейы экономикон рӕзты министрадмӕ ӕрвыст ӕрцыдысты курдиӕттӕ 32 объекты саразыны тыххӕй. Уыдонмӕ ӕркӕсдзысты фидӕны дыууӕ азы. Ӕрӕджы Дзӕуджыхъӕуы бырон афоныл ласыны хъуыддаг фӕкъуылымпы. Йӕ ахоссаг барадхъахъхъӕнджытӕ мигрантты кӕй бӕрӕг кодтой, уый. Сӕрмагонд техникӕйы 42 иуӕгӕй куыстой ӕрмӕст 12. Горӕты кӕцыдӕр хӕйтты бырон сӕмбырд. Ӕхсӕвӕй райсоммӕ Дзӕуджыхъӕуы уынгтӕ ӕфснайынмӕ ма суанг регоператоры офисы кусджытӕ дӕр рацыдысты. Куыстуаты экологон цӕстдарды хайады хицау куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй аластой быроны 80%. Куыстытӕ ӕххӕст кӕндзысты ӕмбисӕхсӕвмӕ. Произошел сбой. Но я думаю, до 8 вечера, до 9 вечера мы все сделаем. Все уберем и все будет в прежнем порядке. Вчера, вплоть до офисных работников, все вышли на линию, помогали друг другу. Были проблемы, конечно, но сегодня мы все решим и сделаем. Фондз тоннӕйы бӕрц нуазыны дон Цӕгат Ирыстонӕй арвыстой сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы бынатмӕ. Не фсӕддонтӕн ахӕм ӕххуыс бакӕныны хъӕппӕрис разынд Засеты Георгимӕ. Амалхъом адӕймаг сӕрмагонд ӕфсӕддон операцимӕ ӕххуыс фыццаг хатт не рвиты. Гуманитарон уӕз бынатмӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕг фӕхӕццӕ кӕндзысты адӕмон фронты уӕнгтӕ. Проект «Все для победы»-йы фӕлгӕты. Хӕрзгӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, не фсӕддонтӕн ирыстойнаг дон уӕлдай ӕхсызгон уыдзӕн райсын, ӕнӕмӕнг сын уый тых дӕтдзӕн. Абон ӕрвитын фондзтон дон мах лӕппутӕн хӕстмӕ. Мӕ афтӕ ӕнхъӕлын, что алчидӕр хъуамӕ йӕ бон цӕмӕн у, уымӕн хъуамӕ хос кӕна. Дарддӕр дӕр цӕмӕй уа мӕ бон хос кӕнын, кӕнджан хос уӕдӕ. Абон нӕ лӕппутӕн ӕрвитӕм ӕххуыс, дон, фондз тонны. Фӕсидтысты нӕм нӕ фӕсивӕд, цӕмӕй сын феххуыс кӕнӕм ӕмӕ бацӕттӕ кодтам нӕхи, амалхъом адӕм нӕм фӕкастысты ӕмӕ сӕ арвитдзыстӕм фӕсивӕдӕн. Уыдонӕн тынг ахсджиаг у, сӕ фӕстӕ се стыр бӕстӕ кӕй лӕууы, сӕ адӕм иууылдӕр ӕмӕ сын ӕххуыс кӕнӕм, цалынмӕ уӕлахиз ӕрцӕуа, уӕдмӕ. Бӕстӕйы алы регионты райдыдта бинонты бирӕвӕрсыг центрты къуыри. Ам ӕххуыс кӕнынц ныййарджытӕ ӕмӕ сывӕллӕтты хсӕн фарстатӕ аиуварс кӕнын, бинонты ахастдзинӕдтӕ рацаразын. Нӕ республикӕйы программӕ у цымыдисаг ӕмӕ хъӕздыг. Психологтимӕ ӕмархайд, фӕлтӕрджын дохтыртимӕ фембӕлдтытӕ, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад ӕмӕ куыстдӕттыны комитетӕй дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ ӕмӕ консультацитӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Эта вещь может поломать любого человека с сильной волей, со слабой тем более, спортсмена хорошего. Как этого избежать? Не пробовать. Сӕрызондыл чи ахады, ахӕм буаргъӕдтӕ ӕмӕ наркотиктӕ цы зиан хӕссынц, уый тыххӕй фӕсивӕд ӕмӕ ныййарджытӕн радзырдта республикон наркологон диспансеры сӕйраг дохтыр Гӕзайты Алыксандр. Фембӕлд ацыд бинонты бирӕвӕрсыг центры. Ардӕм ӕрбахуыдтой реабилитацион центр «Доброе сердце» ӕмӕ «Хуры тын»-ы хъомылгӕнджыты. Каждый день у нас Нӕ центры бындурыл мадзӕлттӕ ӕрвылбон дӕр бацӕттӕ кӕнӕм. Архайӕм социалон къабазы ӕппӕт фарстатыл ӕххӕссын. Уырдӕм хауынц комплексон центртӕ, социалон хъахъхъӕнынады управлени, нӕхи педагогтӕ, психологтӕ. Иу ныхасӕй баххуыс кӕнынмӕ цӕттӕ сты ӕппӕт специалисттӕ дӕр. Къуыри райдыдта гом дуӕрттӕй. Уазджыты базонгӕ кодтой бинонты бирӕвӕрсыг центры куыстимӕ, цы лӕггӕдтӕ райсӕн дзы ис, уыдонимӕ. Дарддӕр та ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад ӕмӕ куыстдӕттыны комитетӕй консультацитӕ ӕмӕ дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Будет и презентация, и мастер-класс. Уыдзӕнис нӕм цымыдисаг презентаци, амондзыстӕм резюме раст цӕттӕ кӕнын. Сабаты та ӕрдзурдзыстӕм ныййарджыты ӕмӕ сывӕллӕтты хсӕн ахастдзинӕдты цы фарстатӕ сӕвзӕры ӕмӕ сӕ куыд ис аиуварс кӕнӕн, ууыл. Ноджы ма иу ахсджиаг мадзал фӕллой ӕмӕ социалон райрӕзты министр Айдарты Алинӕимӕ фембӕлд. Бирӕсывӕллонджын ныййарджытӕ уӕззау уавӕрты цы цӕрджытӕ бахаудтой, сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджыты хиуӕттӕ лӕвӕрдтой, цы сӕ тыхсын кӕны, ахӕм фӕрстытӕ. Цӕрджытӕн радзырдтой бинонты бирӕвӕрсыг центры гӕнӕнты тыххӕй. Основные принципы – это доступность, качество. Бинонты бирӕвӕрсыг центры сӕйраг нысан у цӕрджытӕн афоныл хъӕугӕ ӕххуыс бакӕнын. Фӕнысан кӕндзынӕн уый, ӕмӕ куыстуат ӕнгом кусы алыхуызон профилон органтимӕ. Ныййарджытӕ ӕрбацӕуынц сӕ фарстатимӕ, мах хъуамӕ цӕттӕ уӕм сӕ фарсмӕ балӕууынмӕ. Дзырдӕн, сӕрды ма горӕты фӕзындзӕн бинонты бирӕвӕрсыг центры иу хайад, ӕрбынат кӕндзӕн промышленнон районы комплексон центры бындурыл. Центртӕ байгом кӕндзысты республикӕйы районты дӕр. Уый Сергей Меняйлойы бардзырдмӕ гӕсгӕ. Калоты Дзерассӕ, Цъӕхилты Лидия, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ дарддӕры ӕрмӕджытӕ уын радзурдзыстӕм, ахуыр кӕнгӕйӕ зонындзинӕдтӕй ӕнтыстджынӕй практикӕйы чи пайда кӕны, уыдоны тыххӕй. Хӕххон-металлургон техникумы бындурыл кусы рудзгуытӕ кӕнӕн цех. Кусгӕ дӕр афтӕ скодта, ахуыргӕнӕндоны ивинаг уыдысты рудзгуытӕ. Уӕд фӕсивӕд бавнӕлдтой ӕмӕ сӕхи къухӕй алцыдӕр скодтой. Студенттӕн сӕ куыст афтӕ хорз рауад, ӕмӕ ныридӕгӕн заказтӕ исын дӕр райдыдтой. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ нӕ уацхӕссӕгмӕ. Райгуырӕн техникумӕн сӕ бон баххуыс кӕнын кӕй у, уый хӕххон-металлургон техникумы студенттӕн ӕхсызгон у. Цыппар азы размӕ бӕстыхайы ӕвӕстиатӕй баивын бахъуыд рудзгуытӕ, фӕлӕ ахуыргӕнӕндоны фаг фӕрӕзтӕ нӕ разынд. Уавӕр хъуыд аиуварс кӕнын. Ӕрыгон адӕм бавдӕлдысты ӕмӕ рудзгуытӕ сӕхӕдӕг сарӕзтой, уӕдӕй райдыдта цехы куыст дӕр. Пайда у куыд студенттӕн, афтӕ техникумӕн дӕр. Фӕсивӕды фӕлтӕрддзинад фӕбӕрзонддӕр вӕййы, ахуыргӕнӕндоны та рудзгуытӕ ӕлхӕнын нал бахъӕуы. Ӕрыгӕттӕ сӕ сӕхӕдӕг саразынц. Цӕттӕ кӕныны архайд цӕуы цалдӕр къӕпхӕнмӕ гӕсгӕ. Фыццаджыдӕр ралыг кӕнынц профиль, бӕлвырддӕр дзургӕйӕ та рудзынджы къопп. Йӕ ас аразгӕ у заказӕй, уый фӕстӕ дзы хайгай згъӕр бавӕрынц, баиу сӕ кӕнынц. После того, как мы запаяли, мы чистим и резиним профильной резиной. После резины мы нарезаем штапики, чтобы было все ровно и с точностью до миллиметра. Рудзынг йӕ хуыз райсы бынаты, ӕвгтӕ сӕвӕрынц рудзынджы къоппы. Фыццаг ӕркастӕй хъуыддаг ӕнцон зыны, фӕлӕ дзы бирӕ лыстӕг архайд ис. Цехы кусын кӕй фӕнды, уыдоны ӕвзаргӕ ракӕнынц. Дӕ студентӕй ныртӕккӕ куыстуаты фӕллой кӕнынц ӕртӕйӕ. Цымыдисаг уый у, ӕмӕ фӕсивӕд алы факультеттӕй сты. Зӕгъӕм, Тегкаты Артур. Ахуыр кӕны электромонтажникыл, фӕлӕ йӕхи фӕлвары иннӕ къабӕзты дӕр. Во время учебы я узнал про то, что здесь проводят конкурс на эту работу. Я решил попробовать, и вот у меня получилось. Я начал здесь работать со второго курса. А можешь рассказать, какие возможности для тебя работа здесь открывает? Дополнительный вариант пойти на какую-нибудь работу насчет установки окон или насчет того, чтобы делать их. Рудзгуытӕ заказтӕм гӕсгӕ дӕр кӕнынц, мӕймӕ ӕппынкъаддӕр саразынц фондзсӕдӕ квадраты, зӕгъы кондады цехы хицау Хъӕцмӕзты Юрий. Фидӕны фӕнд кӕнынц куыстуат фестырдӕр кӕнын, фылдӕр студентты фӕхонын. Ныртӕккӕ ӕппӕт куыстытыл дӕр чысыл къорд ӕххӕссы. Сӕйрагдӕр у куысты фӕтк раст снысан кӕнын. Фыццаг банымадтам нӕ рудзгуытӕ 16 аргъ авторадимӕ ӕнцондӕрӕн ис балхӕн нӕхи станоктӕм райдайӕн аразын нӕхи ну, нӕхи рудзгуытӕ афтӕ бирӕ выгодныйдӕр уыдис. Мӕ райстам станоктӕ, сарӕзтам не хсӕн цех, аразӕм нӕ рудзгуытӕ ивӕм сабыргай. Ахӕм гӕнӕнтӕ фӕсивӕдӕн фӕзынд хӕххон-металлургон техникумы ахуырадон-кондадон комплексы руаджы. Йӕ хыгъды ис цалдӕр къабазы, зӕгъӕм, хъӕдкусӕн ӕмӕ автомобилон. Уазиты Зӕлинӕ, Ксойты Тамила, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ. Октябрьскӕйы хъӕуы сарӕзтой зынгхуыссынгӕнӕн тактикон ахуыртӕ спортивон дзӕбӕхгӕнӕн комплексы бындурыл. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой адӕмы ӕдас ранмӕ ракӕныны архайдмӕ. Ахуырты сӕйраг нысан у бакусын, бирӕ адӕм кӕм ис, ахӕм ран зынгсирвӕзтимӕ куыд тох кӕнын хъӕуы, ууыл. Стӕй ма базонын, объекты разамынд ӕмӕ кусджытӕ куыд цӕттӕ сты ахӕм уавӕрмӕ, уый. Ахуырты ӕрымысгӕ цаумӕ гӕсгӕ зынгсирвӕзт ӕрцыд дыккӕгӕм уӕладзыджы. Арт апарахат сыхаг агъуыстытыл. Фыццаджыдӕр ирвӕзынгӕнджытӕ рацагуырдтой, хъыгдард чи баййӕфта, ахӕм адӕм дзы ис бӕстыхайы ӕви нӕ. Стӕй базыдтой, арт кӕцӕй рапарахат, уыцы бынат. По рангу пожара номер 2 были подняты подразделения, прибыли на место и приступили к тушению пожара. Всего было задействовано 26 человек, 6 единиц техники, работало 6 звеньев ГЗДС, было подано 6 столов на тушение и защиту. Значит, с задачей справились, все молодцы. Нӕ равдыст кӕронмӕ рхӕццӕ, хорз хабӕрттӕ хъусут нӕ ног фембӕлдмӕ.